Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Right, so today we're going to discuss chapter 15, which is water pollution. Right, so first of all, we look at the water resources. So basically, there are two types or two categories of water resources, which are surface water, and the second one is groundwater. So what is surface water? Surface tu permukaan lah. It refers to um, all water bodies, open to the atmosphere, such as rivers, lakes, oceans, streams, wells, and other collectors, directly influenced by surface water. Yeah, and it represents a higher diverse group of water bodies that support a variety of distinct ecological systems, serve different uses, and often face dissimilar sources of pollution. Yeah, so this is what we call as surface, permukaan. Kemudian kita tengok pula kepada groundwater, dalam bawah tanah lah, ada air di permukaan dan di bawah tanah. Groundwater refers to the fresh water located beneath the earth's surface, generally in what we call as aquifers, aquifers ataupun aquifers, I think, which are underground geological formation that supply wells and springs, right? It is an enormous resource by volume, over 50 items to annual flow of the earth's surface waters, right? So basically, selalunya kalau underground ataupun water yang kita dapat daripada bawah tanah adalah air yang sepatutnya bersih lah, Jadi sebab tu kita perlu kekalkan kebersihan environment, kita perlu kekalkan supaya tidak pencemaran tu berleluasa, sebab nanti dia akan pollution ni akan menyebabkan tanah kita menyerap pencemaran itu dan akan diserap ke air bawah tanah. Okay. The interdependence of all water resources is explained by the hydrological or hydrologic cycle. This cycle models the natural movement of water from the Earth's atmosphere to the surface and beneath the ground and back into the atmosphere through a series of natural process. So dia ada proses dia lah, ni kita panggil sebagai dia punya hydrologic cycle lah. Dia punya cycle macam mana air tu terbentuk dan air tu proses dia berlaku. So you can see this in the diagram, You can look at your slides. Okay, this process illustrates the natural process that joins together the waters on the Earth's surface, below the ground, and the water vapor in the atmosphere. Air ni juga dia boleh ada macam dia punya apa kita panggil tu, dia macam embun kan, embun malam ada embun. Macam mana boleh ada embun? Sebab dia ada dia punya apa ni kita kata gas-gas ataupun dia punya macam steam tu kan, dia akan ada wap-wap dia yang terhasil yang menyebabkan itu pun menjadi air jugalah di permukaan di atas bumi lah. It also communicate how the earth atmosphere and its water supplies are interdependent. Itu maksudnya proses dan cycle inilah. Alright, so pollutants that damage a river or stream can easily be carried to nearby groundwater supplies, and contaminants in the atmosphere can damage surface water through precipitation. So ini adalah proses di mana pollution itu menyebabkan yang macam saya cerita tadi, bila permukaan tanah tu dia menyerap pencemaran gas-gas toksik dan chemical, so groundwater akan tercemar, and then segala pencemaran yang berlaku di dalam apa ni kita panggil di atas di darat ni akan menyebabkan surface water tercemar lah, dan proses pencemaran ini dipanggil sebagai precipitation. Although surface water and groundwater are in a practical sense distinct water supplies, potential threats to one can have implication for the other. Maknanya walaupun dia adalah dua supply of water yang berbeza, tetapi kalau satu ini affected, yang lain juga, kalau surface water affected, groundwater pun
akan ni boleh teraffected juga lah ya. Okay. Now we look at the sources of water contamination ya. Apa kita kata tu pencemaran ataupun um, air itu tercemar lah ya. Okay. So dia ada dua lah, point source dengan non-point source. So what is point source? Any single identifiable source from which pollutants are released, such as factory, smokestack, pipe or ship. So ini adalah point source yang kita tahu dekat mana dia punya punca dia lah ya. Okay, so policy instrument untuk point source ni adalah apa? Kalau dekat US ya, dia ada sewage treatment plants, dia ada agro-based industry, manufacturing industry, grey water from commercial and residential premise. Yeah. So what about non-point source? Yeah, a source that cannot be identified accurately and degrades the environment in a diffuse, indirect way over a broad area. Maknanya kita tak tahu punca ni datang dari mana dan dia akan menyebabkan masalah pencemaran dan akan affect environment secara major lah ya. Right. Okay. So what are the non-point sources? Maknanya pencemaran atau contaminants yang berlaku ini daripada agriculture runoff. Runoff ni bermaksud drainage yang kita dapat daripada industri ini akan mengalir ke dalam atmosfer, ke dalam permukaan bumi dan sebagainya lah ya. So kalau agriculture selalunya guna racun serangga, spraying, planting and so on, ini menyebabkan pencemaran dari segi agriculture lah ya. Kemudian forestry runoff pula adalah disebabkan oleh apa, macam contohnya kita kata nak buat construction, kita kena tebang pokok dan sebagainya, dia akan menyebabkan masalah dari sudut itulah ya. Kemudian other land runoff, activity macam kita at the construction site ya, septic system, landfill and so on, ini semua merupakan other land runoff ya. Okay. So the causes of water pollution is actually ada beberapa lah. The first one, kalau based on economic activity lah kalau economic activity, the first one urban runoff. Contohnya apa sahaja yang household activity, construction, commercial activity akan menyebabkan urban runoff. Kedua, sediment runoff akan menyebabkan flash flood, banjir kilat, polluted river and lakes. Improper dumping and treatment of toxic and chemical waste from factory and farms pollute surface and underground water. Number 4, deforestation, logging and excessive farming. Reduce vegetation leading to sediment runoff, affect water temperature and ecological balance. Dan accidents, contohnya macam oil spill, kan selalu kita dengar kapal di permukaan air kan, di laut ni biasanya akan berlaku di mana kebocoran kebocoran minyak akan menyebabkan pollute di ocean and then dia akan menyebabkan kematian kehidupan di laut. So itu adalah causes of water pollution. Right. And then what is the impact of the water pollution? Dia punya impact banyak besar lah Contohnya number 1, human health. Of course, bila water is contaminated, water are being polluted, jadi ada penyakit kepada manusia, penyakit yang kita panggil sebagai penyakit pembawaan air lah. Contohnya cholera and typhoid. Dia akan menyebabkan cerit birit dan sebagainya. Ada boleh juga menyebabkan kematian. Kedua, on the environment pula, it will harm animal, kills corals and marine species. Sebab kalau macam minyak yang kebocoran minyak di lautan itu akan menyebabkan ikan-ikan dan kehidupan di dalam air itu affected by the chemicals from the oil itu kan, jadi dia tak boleh bernafas, dia
kemakan oil tu dan sebagainya akan menyebabkan kematian. Jadi itu mengancam environment ya. And then on food chain pula, bila berlaku pencemaran ya, fish will die lah, kematian matilah ikan-ikan. And then bila ikan mati apa menyebabkan, dia akan menyebabkan shortage of food supply lah ya. Kita akan kekurangan kehidupan apa ni yang kita boleh makan, ikan yang banyak kita boleh makan kalau dah mati. Jadi akan menyebabkan apa, kekurangan lah food supply ya. Bukan saja untuk sekarang, untuk masa akan datang. Jadi nanti anak cucu kita nak makan dah tak ada dah. Dah tak kenal pun jenis-jenis ikan sebab ada yang dah pupus ya. Kemudian on the economy pula, it will cause a higher ataupun high treatment cost of water supply. Akan menyebabkan nak membaik pulih, nak supply of water, nak treat the water, nak buat treatment pada water itu, nak bersihkan balik adalah cost yang tinggi. Jadi dia akan affect the economy.